بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام الحبيب العلامة أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله، نفعنا بعلومه. وقول سيدنا شيمة العبد الدعي، أي صفته. والدعي هو من ليس بصحيح العبودية، لأنه متعبد لغير الله، مطيع لهواه، معتكف على مراعاة الخلق، وإن كان عبدا بإيجاد الله له وخلقه تعالى، داخلا بقوله تعالى: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لأنه لا يختص بتكليف، بل جميع الأشياء عبيد الله لهذا المعنى طوعا وكرها، بخلاف عبيد الله الطائعين له، كقوله تعالى: واذكر عبدنا أيوب فوجدا عبدا من عبادنا. والعبد الحقيقي من لم يكن له معبود سوى مولاه، يعبده امتثالا لأمره وتعظيما وإجلالا له سبحانه وتعالى، مع علمه وشهوده أن عبادته لربه من منح ربه له وتفضلاته عليه، وحينئذ يدهش عند رؤية عبادته وتغلبه رؤية المعبود، إلى آخره. Makna daripada kalam Al-Habib Al-Allamah Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Ucapan Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah yang berbunyi, perilaku orang yang suka mengaku sebagai abdi, menjelaskan bahwa meskipun manusia adalah makhluk dan hamba Allah, tetapi riya menunjukkan bahwa ibadahnya tidak benar. Sebab pada hakikatnya, dia orang yang riya itu telah beribadah kepada selain Allah. Itu hakikatnya. Makanya disebut asyirkul khafi, syirik yang tersembunyi, atau disebut asyirkul asghar, syirik yang kecil. Pada hakikatnya, dia telah beribadah kepada selain Allah, mentaati hawa nafsunya, dan selalu mencari perhatian makhluk. Imam Ali karramallahu wajhah mengatakan bahwa ada empat hal alamat atau tanda orang-orang yang riya. Artinya, dengan empat perkara ini kita bisa mengetahui diri kita, apakah kita ini termasuk orang yang riya atau orang yang ikhlas. Ujar Imam Ali, yang pertama adalah yaksalu idza kana wahdah. Dia malas apabila sendiri. Artinya, parahatan kadada urang nang melihat, kadada urang nang memperhatikan, nah, inya beribadah malas, kada bersemangat, kada bagairah. Yang kedua, yansyitu idza kana ma'an nas. Dia rajin, dia bergairah, dia bersemangat bila di tengah-tengah manusia. Kalau ada orang nang memperhatikan, ada orang nang melihat, inya bergairah, inya bersemangat. Nah. Nang ketiga, yazidu fil amal idza utsniya alaih, dia bertambah pada beramal bila dipuji orang atasnya. Dipuji, behimat. Padahal orang ahli ibadah, behimat lagi inya beramal. Wa yanqusu idza zumma, dan dia mengurangi amalnya bila mana dicela oleh orang. Itu adalah tanda orang yang riya. Artinya, salah satu di antara empat itu alamat riya. Bila kita baamal, baibadah di tangah urang banyak, di masjid, kita bersemangat, kita bergairah. Sudah bulik ke rumah, malas, berarti kita termasuk orang yang ria. Bila kita melakukan satu ibadah, melakukan ibadah baik sosial, kemasyarakatan, umpamanya menyumbang, dipuji urang, wah, si anu tuh pemberian, si anu tuh sosial tinggi, menambahi sumbangan. Nang keempat, bila mana dicela urang, bila dicela urang, dia mengurangi amalnya, menghentikan amalnya. Nah, ini alamat ria, ujar Imam Ali karramallahu wajhah. Hamba semacam ini termasuk dalam wahyu Allah berikut. In kullum man fis samawati wal ard illa atir rahmana abda. Tidak ada seorang pun di langit dan di bumi kecuali akan datang kepada Allah, kepada Tuhan yang Maha Pengasih, sebagai seorang abdi, seorang hamba. Hamba yang dimaksud dalam ayat ini bukan hanya mereka yang mendapat perintah-perintah syariat, tetapi sesungguhnya segala sesuatu itu adalah hamba Allah, suka maupun tidak suka. Lain halnya dengan mereka yang taat kepada-Nya, seperti yang tersebut dalam wahyu Allah berikut, "Wadzkur abdana Ayyub." Dan ingatlah hamba, abdi Kami yang bernama Ayyub. Fawajada abdan min ibadina. Lalu mereka, Nabi Musa dan kawannya, bertemu seorang hamba, Nabi Khidir, dari hamba-hamba Kami. Nah, pengertian hamba di sini lawan hamba di atas tadi lain. Hamba nang di bawah ini abdana, hamba Kami Ayub, hamba Kami Nabi Khidir. Pengertian hamba di sini adalah orang yang benar-benar taat kepada Allah. Sedangkan pengertian hamba yang di sebelah tadi itu umum, baik nang taat, baik nang kada, semuaan kaina akan datang kepada Allah sebagai hambanya. Hamba yang sebenarnya adalah dia yang hanya menyembah Allah karena melaksanakan perintahnya, mengagungkan dan memuliakannya, serta menyadari bahwa ibadah yang ia persembahkan kepada Allah tersebut adalah salah satu karunia dan kemurahan Allah kepadanya. Dia tidak lagi melihat dirinya yang melakukan ibadah itu. Dia tidak lagi melihat dirinya yang mampu menunaikan perintah Allah, tetapi selalu menyaksikan Allah dalam ibadahnya. Nah, ini nang ngaran hamba nang sebenarnya itu. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar para ulama tafsir mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan anugerah Isra Mi'raj kepada Nabi kita itu bukan sebagai nabi, bukan sebagai rasul, tetapi Allah memberikan Isra Mi'raj itu, Muhammad itu sebagai hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya hamba apa? Iya nang tadi. Orang yang beribadah karena menyembah Allah, orang yang beribadah karena mengagungkan Allah, orang yang kada melihat dirinya dalam ibadahnya itu semata-mata menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang menyebabkan Rasulullah diisra dan mi'rajkan itu. Ini subhanalladzi asra bi'abdihi, nah, lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang mengisrakan dengan hambanya. Kada lawan rasulnya, bukan dengan nabinya, bukan dengan Muhammadnya, tapi bi'abdihi. Tetapi selalu menyaksikan Allah dalam ibadahnya. Pada saat itulah dia akan bingung, artinya akan takjub Takjub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takjubnya apa? Bingungnya apa? Allah nang memberikan kekuatan kepada inya, Allah nang memberikan hidayah kepada inya, Allah jua nang memberikan pahala kepada inya. Jadi kesimpulan daripada bab riya ini adalah riya merupakan salah satu dosa yang besar. Orang yang riya di samping berdosa, ibadahnya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan fardu ain, artinya setiap orang yang beriman wajib berusaha membuangi riya nang ada dalam dirinya itu. Ini hukumnya fardu ain. Tiap-tiap orang wajib berusaha menghilangkan sifat riya nang ada di dalam dirinya. Kita kada kawa menghilangkan riya, kada kawa mengubati riya itu kalau terlebih dahulu belum tahu sebabnya riya. Ini Imam Ghazali menjelaskan kepada kita cara untuk menghilangkan riya. Pertama, ujar sidin, kita mesti tahu dulu sebabnya riya itu apa. Kanapa kita riya? Kanapa kita beribadah tapi untuk makhluk? Kanapa kita beribadah kada karena Allah? Sebabnya, ujar Imam Ghazali, kada terlepas daripada tiga perkara. Pertama, orang yang riya itu adalah sebabnya bisa hubbul madah. Orang ini suka dipuji. Ada orang nang suka dipuji, ambungan. Nah, orang nang suka dipuji ini bisa beribadahnya riya. Dia melakukan ibadah supaya dipuji orang ahli ibadah. Dia menuntut ilmu supaya dipuji orang dia penuntut ilmu. Dia sembahyang malam supaya dipuji orang dia sembahyang malam. Satu, sebabnya adalah suka dipuji. Yang kedua, bisa riya itu disebabkan khaufuz dzam, karena takut dicela. Inya takutan dicela orang sebagai orang pemalas. Inya takut dicela sebagai orang yang kikir. Inya takut dicela sebagai orang nang kada taat kepada Allah. Lalu inya taat. Lalu inya sosial karena takut dicela. Nah, ini kelompok nang kedua, macam nang kedua. Ininya kada mengharapkan pujian, tapi inya takutan lawan cela. Inya kada dipuji kada jadi masalah, tapi kalau dicela inya kada hendak. Nah, takutan dicela ini lalu inya beramal. Takutan dicela lalu inya menyumbangkan hartanya. Takutan dicela berbuat baik jadinya. Nah, riya di situ bisa datangnya. Nang ketiga, sebab datangnya riya itu adalah tama bima fi aidin nas. Kapingin lawan nang apa di tangan manusia. Ini bisa riya. Nah, beribadah supaya jadi perhatian oleh si pulan, sehingga si pulan tu kena memberi aku sesuatu. Berbuat baik, tapi harapannya apa? Supaya si pulan itu meinjami aku sesuatu. Nah, ini tama bima fi aidin nas. Jadi riya ini sebabnya adalah salah satu antara tiga. Orang nang haus pujian, orang nang takutan dicaci maki, orang nang tama lawan apa nang ada di tangan manusia. Itu sebabnya. Ubatnya kaya apa maubati riya ini? Nya riya ini sifatnya kada batunggu di dalam awak kita. Riya ini timbul dadakan. Artinya riya ini kada permanen di awak kita, kadang-kadang datang di waktu kita melakukan ibadah. Nah, Ubatnya riya ini ada beberapa macam. Pertama, ubatnya ilmu. Yang kedua, ubatnya itu praktik, amalia. Ilmunya apa? Nang pertama, al-fikru fi azabillah alal murai, alal murai. Memikirkan azab Allah atas orang yang riya. Nah, kita pikirakan. Orang yang riya disebut sebagai orang yang kafir. Di akhirat kaina Allah memanggil orang-orang yang riya itu ya kafir, ya fajir, hai orang yang durjana, ya ghadir, hai orang yang menipu, ya khasir, hai orang yang rugi. Nah, kalau kita beribadah riya, kita dipanggil Allah dengan sebutan-sebutan tadi. Allah mengatakan kita kafir, Allah mengatakan kita durjana, Allah mengatakan kita penipu, Allah mengatakan kita orang yang rugi. Kalau kita riya. Yang kedua, kita memikirkan, merenungkan balasan Allah kepada orang-orang yang ikhlas. Memikirkan, merenungkan apa-apa yang diberi Allah kepada mereka-mereka yang ikhlas dalam beramal. Dalam hadis Rasulullah bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan qala li Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibbah." Fa yaqulu Jibril li ahli sama, "Inna rabbakum yuhibbu fulanan fa ahibbuh." Fa yuhibbuhu ahlus sama, fa yudha'u lahul qabul fil ardi. Nah, ini orang yang beramal hanya mengharapkan pujian dari Allah. Orang yang beribadah nang diharapkannya pujian Allah, bukan pujian manusia. Orang yang beramal mengharapkan pujian Allah itu orang yang dicintai oleh Allah. Bila Allah mencintai seseorang, Allah berkata bagi Jibril, ujar Tuhan, "Wahai Jibril, aku cinta kepada pulan. Maka cintailah ulihmu." Jibril mengumumkan kepada penghuni langit, "Wahai penghuni langit, Allah mencintai pulan bin pulan, maka cintailah ulihmu." Orang langit pun cinta kepada seseorang tadi. Bila orang langit telah cinta kepada si pulan itu, maka pulan ini akan dipuji, akan disanjung, akan dimuliakan dalam dunia. Nah, ini orang-orang yang ikhlas beramal. Ada hadis lagi mengatakan, yang maksudnya, ujar Nabi kita, kalau kita beramal ibadah dengan ikhlas, walaupun di dalam kamar, dalam kamar tu pulang di kamar-kamar-kamar sampai 70 kamar, tiap-tiap kamar dikunci, kita beribadah di kamar nang paling tersembunyi, tapi ibadah kita ikhlas, Allah akan memberitahu kepada makhluk di sekelilingnya bahwa pulan itu adalah ahli ibadah. Andai kata kita beribadah kepada Allah ikhlas, walaupun di tempat nang tersembunyi, nang kada tahu, siapa jua pun kada tahu, tapi kaina Allah akan memberitahu orang yang di sekeliling kita bahwa pulan bin pulan adalah orang yang ahli ibadah kepadaku. Muliakanlah ulihmu dia, sayangilah dia, hormati dia. Nah, ini orang yang beribadah ikhlas kepada Allah. Jadi kalau kita beribadah minta pujian kepada manusia, kita beribadah minta balasan kepada manusia, belum tentu kita mendapatkan balasan dari mereka. Tapi kalau kita beribadah ikhlas karena Allah, Allah pasti membalas. Dan orang-orang di dunia pun diberitahu oleh Allah bahwa pulan itu adalah kekasihku, pulan itu adalah orang yang kucintai. Nah, jadi ubatnya supaya jangan riya itu pertama mengingat pedihnya azab orang yang riya. Kita baik sosial 5 juta, tapi kita riya. Kita minta tangguh supaya kita dianggap orang yang sosial. Kita bersosial 5 juta supaya dihormati orang. Ini 5 juta menjadi haba'an mansura, debu yang bertebangan. Debu nang kadada artinya. Duit 5 juta habis, pahala kadada, dosa dapat, siksa di akhirat menunggu. Nah, kalau kita riya. Kita baibadah di masjid, sembahyang berapa puluh rakaat, tapi karena di masjid, karena di tengah orang banyak lalu sembahyang. Di samping lapah, pahalanya kadada, dosanya ada, azab di akhirat menunggu. Nah, ini supaya jangan ria. Nah, itu ubatnya melalui ilmu. Kemudian ubatnya ria ini melalui amal atau praktik adalah ikhfaul ibadah, menyembunyikan ibadah. Ibadah kita sembunyikan. Artinya usahakan melakukan ibadah itu kada setahu orang banyak. Ibadah nang tersembunyi ini ada untung, ada rugi. Ibadah nang terang-terangan pun ada untung, ada rugi. Artinya ruginya ada, untungnya ada. Nah, ibadah nang terang-terangan itu kita lakukan, untungnya apa? Untungnya kita melakukan ibadah ini bisa dijadikan contoh, bisa dijadikan ikutan. Dengan kita melakukan ibadah ini misalnya, lalu orang lain puluhan, ratusan nang menuruti ibadah ini, itu keuntungan. Tapi bahayanya ibadah di tengah orang ini bisa mendatangkan ria. Nah, kalau ria itu dibanding dengan keuntungannya, kalah keuntungannya. Kalah keuntungannya. Nah, ibadah nang tersembunyi ini untungnya apa? Bisa selamat daripada ria. Bisa selamat daripada ria. Kerugiannya apa? Ibadah sendirian itu kada bisa dijadikan contoh oleh orang, kada bisa diikuti oleh orang banyak. Nah, jadi bagi orang-orang nang hatinya masih kadang-kadang dikuasai oleh ria, ini lebih dipentingkan mengutamakan keselamatan, baik bersembunyi. Tapi kalau sudah orang nang hatinya sudah musyahadah kepada Allah, nah, lebih baik beribadah itu terang-terangan, karena membawa ikutan kepada orang lain. Imam Syaqiq bin Ibrahim berkata, "Husnul amal salasatu asya'a." Amal yang kita lakukan, ibadah kita lakukan menjadi baik, menjadi diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bila terhimpun dalam amal itu ada tiga. Pertama, ayyara annal amal minallahi ta'ala. Pertama, kita melihat, kita merasakan bahwa kita ini beramal, kita ini menuntut ilmu adalah hidayah dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sembahyang kah, membaca Quran kah, sosial kah, menuntut ilmu kah, nang kita rasakan apa? Bahwa kita bisa melakukan itu adalah dari pertolongan Allah, dari hidayah Allah. Bila kita kawa macam itu, kita terhindar daripada ujub, terhindar daripada sifat ujub. Nang kedua, kita beribadah ini tujuannya apa? Tujuannya yuridu ridallah, mencari keridhaan Allah. Bukan beribadah itu yang dicari apa? Kesenangan hawa nafsu. Dengan demikian, ibadahnya terhindar daripada mengutamakan hawa nafsu. Nah, ibadah ini kadang-kadang ada ibadah yang baik, tapi di saat itu ada ibadah yang lebih baik menurut Allah. Menurut Allah, ada ibadah yang baik dan ada pula ibadah yang sangat baik. Nah, di waktu yang bersamaan kita mesti mencari yang diridai Allah nang mana, tentu yang lebih baik. Contohnya, kita puasa sunat. Nah, puasa sunat ini adalah satu ibadah yang baik. Nah, kemudian kita puasa sunat ini Kita disurungi urang makanan, kita disurungi urang hidangan minuman. Bila hidangan minuman ini kita minum, kita makan, kita idkhalus surur liqalbi muslim. Kita menyenangkan hati nang menghidangkan. Kita menyenangkan hati nang menyurungi. Di sini ada dua ibadah. Apakah kita mempertahankan puasa atau mempertahankan idkhalus surur? Kalau kita idkhalus surur, menggembirakan orang, batal puasa kita. Kalau kita mempertahankan puasa, kita kada kawa menggembirakan hati orang. Nah, ibadah yang disukai Allah antara dua ini adalah idkhalus surur, menyenangkan hati orang. Nah, ini kalau kita mempertahankan puasa kita, berarti kita ada kepentingan hawa nafsu. Kita ada kepentingan hawa nafsu. Kenapa sebabnya? Karena Allah melebihkan idkhalus surur ini. Contohnya lagi, di daerah kita, di kampung kita, di keluarga kita, banyak nang miskin, nang kada tapi kawa makan nang sawajarnya, kada kawa bapakaian nang sawajarnya, kada kawa sakulah nang sawajarnya di tengah keluarga kita. Nah, menggunakan duit, menyumbangkan duit kepada mereka-mereka itu adalah ibadah. Ibadah. Satu pihak, ada pulang ibadah orang membangun sekolahan, orang membangun masjid. Ini dua ibadah. Kamana duit ini musti kita gunakan? Apakah kita untuk ini atau untuk membangun ini? Nah, jelas sudah ibadah yang disukai Allah adalah menyelamatkan orang fakir miskin ini daripada kemiskinan dan kefakirannya. Kalau kita sumbangkan harta kita kepada pembangunan ini, berarti kita menomorduakan yang diridai Allah. Dan itu berarti ada unsur kepentingan hawa nafsu. Kalau kita mengalahkan hawa nafsu, mengutamakan Allah, jelas pula kita memberi orang-orang yang fakir miskin yang memerlukan bantuan. Nah, ini artinya beribadah itu menjadi baik. Pertama, melihat bahwa ibadah yang kita lakukan ini adalah dari Allah dan menghendaki ridha Allah. Menghendaki ridha Allah. Ini banyak dalam kehidupan kita sehari-hari bertentangan antara ibadah. Jadi musti kita tahu mana ibadah nang lebih baik, mana ibadah nang diutamakan daripada ibadah nang kaina nomor dua. Bila hati kita katuju lawan ibadah nang nomor dua, ibadah kita kada murni, menunjukkan itu kepentingan hawa nafsu. Nangapa kah, nangapa kah? Nang ketiga, amal itu menjadi baik, ayyabtaghi sawabal amal minallah, bahwa dia menuntut balasan amal itu hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan demikian tertolak ria dan tamak kepada manusia. Amal kita menjadi baik, amal kita akan sampai ke hadirat Allah kalau nang tiga itu ada kita lakukan dalam satu amal. Pertama, kita melihat bahwa kita mampu beramal ini karena pertolongan Allah. Yang kedua, kita menghendaki dengan amal keridaan Allah, bukan kepentingan hawa nafsu. Nang ketiga, kita semata-mata mencari balasannya kepada Allah, bukan kepada selain Allah. Riyadhah. Wan nafsa rudha bi'tizalin daimi wassamti ma'a sahrid duja wa tajawwu'i. Latihlah nafsu dengan uzlah. Diam, tidak tidur di kegelapan malam, dan dengan lapar. Melatih nafsu. Nafsu nang kita bawa mulai lahir di parut mama itu adalah nafsu ammarah bisu. Itu nafsu nang bawaan kita dalam parut sampai keluar, nafsu ammarah bisu. Nafsu nang hanya memikirakan makan, minum, pakaian, dan segala macam kenikmatan. Itu nafsu nang dibawa. Nah, untuk menjadi nafsu ini baik, menjadi nafsu ini mutmainnah, diperlukan riyadhah, latihan. Kalau kada dilatih, ya macam kekanakan itu pang. Nafsu kita kalau kita kada melatih, sama kekanakan nang bawaan, nang baru lahir dalam parut. Dalam bait di atas, Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala menyebutkan empat pundasi riyadhatun nafsi, latihan nafsu, yaitu uzlah, diam, tidak tidur malam, dan lapar. Apa gunanya nafsu kita latih? Supaya jangan ria, supaya beribadah, beramal itu nyaman, supaya beribadah kepada Allah merasakan nyaman manisnya ibadah. Nah, itu kada bisa kalau kita nafsu masih ammarah bisu. Sahal bin Abdullah rahimahullah menyatakan bahwa keempat hal ini yang membuat seseorang mencapai derajat abdal. Artinya, orang-orang yang mencapai wali abdal itu bukan karena inya banyak sembahyang, bukan mereka itu banyak puasa, bukan mereka itu banyak berzikir, tapi mereka itu adalah pertama uzlah, kedua diam, ketiga tidak tidur malam, dan yang keempat mampu menahan lapar. Yahya bin Mu'az rahimahullah berkata, jihad melawan nafsu hanya dapat dilakukan dengan pedang riyadhah, dan riyadhah hanya dapat terlaksana dengan bersabar melakukan empat hal, yaitu sedikit makan. Sedikit makan artinya napa? Kita mampu maampihi makan di mana kita handak lagi. Ini makanan nang nyaman-nyaman kita makan, di mana kita masih handak lagi, kita kawa maampihi, bah, ampih sudah. Padahal handak haja lagi nih, iwaknya masih banyak, makanannya masih, tapi ampih. Nah, ini ngarannya riyadhah, melawan. Sedikit makan, sedikit tidur. Sedikit berbicara, dan mampu menanggung derita atas gangguan seluruh manusia. Nah, ini empat perkara. Sedikit makan akan membunuh berbagai syahwat. Faidahnya, kalau kita sedikit makan, membunuh berbagai syahwat. Orang nang banyak makan menimbulkan apa? Banyak nang negatifnya. Orang nang banyak makan ini perlu biaya banyak. Nah, biaya banyak, karena banyak nang dimakan. Otomatis pikiran mencari biaya. Semacam dahulu menambahi pikiran mencari biaya untuk makan nang macam-macam dimakan. Sedikit makan akan membunuh berbagai syahwat. Sedikit tidur akan melemahkan keinginan-keinginan buruk. Ada kehendak-kehendak melakukan maksiat, ada kehendak-kehendak melakukan hal-hal nang negatif, itu bisa dibuangi kalau kita mampu mengurangi guring. Nah, apakah hubungannya? Kada tahu itu. Cuma itulah sudah nang disampaikan oleh Rasulullah dan dikutip oleh para ulama, bahwa orang nang kawa mengurangi guring itu berarti menyedikiti keinginan-keinginan buruk dirinya. Sedikit berbicara akan menyelamatkan dari banyak bencana dan menanggung, bacaannya, dan menanggung, sedikit salah, dan menanggung gangguan manusia akan menyampaikan seseorang pada tujuannya. Jadi mampu menahan, mampu mengurangi makan, mampu mengurangi guring, mampu mengurangi bicara, mampu menyandang gangguan-gangguan dari manusia, wadaan celaan dari manusia. Mampu kita kada membalas, mampu kada membalas. Empat macam itulah merupakan yang menyampaikan seseorang kepada derajat abdal tadi. Rasulullah bersabda, apa, ba'dus salaf, sebagian ulama-ulama dahulu mengatakan, "Idza aradallahu an yuthifa 'abdan qayyada lahu man yazlimuh." Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak memberikan sesuatu yang besar kepada seorang hamba, Allah hendak memberikan sesuatu nang agung mulia kepada seorang hamba. Nangapa di ujiannya dahulu? Ujiannya, Allah berikan kepada dia orang yang menzalimnya. Nah, Allah ulahakan kita musuh nang selalu memusuhi kita. Bila kita mampu kada membalas, bila kita mampu kada melawani, pacang mendapatkan apa yang disediakan Allah tadi, sesuatu yang mulia. Nah, idza aradallah ay yuthifa 'abdan qayyada lahu man yazlimuhu. Bila Allah menghendaki meninggikan derajat seseorang, Allah hendak meninggikan derajat seseorang, Allah berikan dia orang yang selalu menzalim dirinya. Bila inya sabar, kawa kada melawani, kawa kada membalas, nah, akan sampai kepada yang ditujunya tadi. Itu sudah pasti. Kalau kita beramal, kita beribadah, kita beribadat, kita nuntut ilmu, tapi kadada orang musuhi kita, kadada orang menzalim kita, beluman lagi Allah pacang memberi kita nang ganal tuh. Bila kaina ada orang nang sudah mulai macam-macam lawan kita, ini alamat bahwa Allah sudah membukakan pintu untuk memasuki hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dipuji oleh Allah di Quran. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Engkau, wahai Muhammad, atas perangai yang besar. La ala khuluqin azim. Jadi Allah mengatakan Nabi kita ini bukan Allah puji karena Nabi kita banyak ibadah. Allah memuji Nabi kita bukan karena banyak membaca Quran, tapi yang dipuji Allah apa? "Innaka la ala khuluqin azim." Engkau itu, hai Muhammad, atas perangai yang besar. Perangai yang besar itu apa? Ditafsirkan oleh ulama, satu, memberi orang nang kada pernah memberi, menyambung kepada orang yang memutuskan, memaafkan kepada orang yang menzalim. Nah, ini pekerti yang besar. Ini yang menyebabkan Rasulullah dipuji oleh Allah. Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf mencapai kedudukan yang tinggi, nabi sekaligus raja. Tapi sebelumnya perjalanan Nabi Yusuf ke arah itu apa? Apakah Yusuf banyak berselawat? Kada. Yusuf banyak berzikir? Kada. Nabi Yusuf banyak membaca kalam Allah? Kada. Tapi Nabi Yusuf sabar dan memaafkan saudara-saudaranya yang pada waktu mudanya menyakiti beliau dan membuang beliau. Beliau maafkan, diberikan Allah kedudukan raja dan nabi. Nah, jadi tadi, dan menanggung gangguan manusia akan menyampaikan seseorang pada tujuannya. Al-Imamul Ghazali rahimahullah berkata, nafsu tidak akan merasakan kenikmatan taat dan zikir kepada Allah kecuali sesudah diputuskan dari berbagai kebiasaannya. Kebiasaan nafsu apa? Makan, minum, guring. Nah, itu. Awalnya adalah dengan beruzlah dan berkhalwat. Uzlah ini artinya menjauhkan diri daripada masyarakat. Ke hutan kah bagana, ke gunung manakah, nang kadada lagi pergaulan, itu uzlah. Kalau khalwat, khalwat. Nah, khalwat ini biar di tengah-tengah kuta, cuma inya kada bergaul dengan masyarakat. Itu khalwat. Awalnya adalah dengan beruzlah dan berkhalwat untuk melindungi pendengaran dan pandangan dari berbagai kebiasaan yang buruk atau sia-sia. Napa gunanya beruzlah? Napa gunanya berkhalwat? Menjaga telinga, menjaga muntung, menjaga mata daripada hal nang buruk. Kemudian yang kedua, dengan berzikir dan berdoa memuji Allah pada waktu khalwat. Bakhalwat tu guring aja kada. Bakhalwat tu ada macam-macam nang diamalkan. Sakurang-kurang khalwat 3 hari. Ada nang 7 hari, ada nang sampai 40 hari, ada nang sampai 6 bulan, ada nang sampai setahun, ada nang sampai 30 tahun. Nah, bakhalwat. Jadi sekurang-kurang khalwat tu 3 hari. Dalam khalwat itu nang digawi napa? Berdoa, memuji Allah pada waktu berkhalwat dan berzikir. Jika ini berhasil, maka nafsu akan merasakan kenikmatan zikrullah sebagai ganti kenikmatan dunia. Kalau kita kada tahan umpamanya baca Quran, kita kada tahan berzikir sejam 2 jam, kada tahan sejam 2 jam berzikir. Nah, ini menunjukkan bahwa nafsu kita itu masih banyak ammarahnya daripada mutmainnahnya. Apalagi tengah malam, saurangan, nah, berzikir sejam 2 jam, kada akan bisa kita merasakan itu nyaman, kada akan bisa itu merasakan nikmat kalau kada ada latihannya, kada ada riyadhahnya. Pada awalnya hal ini terasa berat, tetapi kelak dia akan menikmatinya. Kelak akan menikmatinya. Uzlah memudahkan seseorang untuk diam. Siapa dipandiri? Kada ada kawan. Lapar akan memudahkan seseorang untuk bangun malam. Dan hal ini sulit dilakukan jika perut kenyang. Dua hal ini, yaitu lapar dan tidak tidur malam, akan membuat hati bersinar. Ujar Nabi, "Ahyu qulubakum bi qillatid dahik wa qillatis syiba' wa tahhiruha bil ju' tasfu wa tariq." Ujar Nabi kita, hidupkan hati kamu itu pertama dengan sedikit tertawa. Yang kedua, sedikit kenyang. Dan bersihkan hati kamu dengan lapar, niscaya dia menjadi bersih dan lembut. Dan dengan hati yang bersinar, manusia dapat menyaksikan akhirat. Orang-orang tu nang beribadah tu rajin, orang-orang nang beribadah tu cangkal. Itu pasti mata hatinya itu sudah melihat surga. Mata hatinya sudah melihat janji-janji Allah nang diberikan kepada orang yang ahli ibadah. Mata hati yang terang tu melihat itu, lalu beribadah kada merasa sulit. Melihat neraka menjadikan inya kada wani berbuat maksiat. Nang kawa merasakan kaya apa neraka itu, kaya apa surga adalah orang-orang nang hatinya terang. Orang nang hatinya kadap, dipadahakan neraka tu kaya apa haja seramnya, kada ada igul-igulnya inya, kada ada pengaruh. Ikam baca ini nah, ikam baca ini 10 kali, ikam akan diberi Allah bidadari, diberi Allah gedung, diberi Allah taman, kebun, 10 kali sehari baca. Kada terbuka-buka membaca. 10 kali aja sehari. Padahal janji Rasulullah napa, bila membaca ini 10 kali sehari, diberi bidadari, diberi gedung, diberi taman, macam-macam. Kenapa kada terbuka hati? Karena hatinya gelap, kada melihat apa nang dijanjikan Rasulullah, surga tu macam apa. Nah, amun orang nang hatinya terang, tagawi ini tu. Kenapa? Karena inya melihat, hatinya mengetahui dengan yakin bahwa apa disampaikan Rasulullah itu benar dan pasti. Sedangkan tidur akan membuat hati menjadi keras. Banyak bicara akan menyibukkan dan melalaikan seseorang. Diam mampu menjernihkan akal serta membuahkan wara dan takwa. Sudah jelas. Man katsura kalamuhu katsura khata'uhu, wa man katsura khata'uhu katsurat dzunubuhu, wa man katsurat dzunubuhu fannaru aula bih. Orang nang kebanyakan bapandirnya, banyak tu sasalahnya. Sasalahnya banyak, banyak dosanya. Bila banyak dosanya, fannaru aula bihi, maka neraka ya, neraka yang lebih berhak dengannya. Nerakalah tempatnya. Dan khalwat akan menjauhkan seseorang dari berbagai kesibukan yang tidak bermanfaat. Agar riyadhah ini dapat berhasil dengan sempurna, maka harus dilakukan di bawah pengawasan seorang guru yang sempurna pula. Artinya dalam riyadhah ini diperlukan pembimbing. Nah, macam orang maubati satu penyakit itu diperlukan ada dokter nang selalu konsultasi, selalu betakun apa ini obatnya, kalau timbul macam ini harus diapai. Nah, kaya itu jua orang nang mengobati nafsunya nang sakit ini musti kada lepas daripada di bawah pengawasan seorang guru nang sempurna. Sempurna apa artinya? Memiliki seluruh ilmu yang diperlukan oleh muridnya. Ilmu, si guru harus menguasai ilmu fikih. Kalau ku si murid ini menakuni masalah-masalah fikih, si guru mesti menguasai ilmu tauhid. Kalau muridnya kena menanyakan masalah hal-hal yang sifatnya tauhid, si guru mesti menguasai ilmu tasawuf. Kalau pina muridnya menanyakan masalah yang bersangkutan dengan tasawuf. Nah, jadi si guru nang membimbing inilah nang menentukan apa nang cucuk digawi, apa nang cucuk ditinggalkan oleh seorang murid, oleh seorang pasien nang handak memperbaiki nafsunya tadi. Nafsu kita antara A lawan B kada sama penyakitnya. Pasien nang saikung ini panyarikan, tapi orangnya paamal. Ada nang saikung ini orangnya kada paamal, panyarikan ha pulang. Nah, jadi si guru nang sempurna ini, si dokter ini kada kawa memberi sama amalan, kada mau sama. Harus, oh, ini musti macam ini. Saikung datang kepada Rasulullah, "Ulun napa nang baik diamalakan?" Ya Nabi, sebuting, jangan marah. Jangan marah. Nabi tahu orang ini pemarah. Mbah itu napa lagi? Nang kedua, jangan pemarah. Nang ketiga, jangan pemarah pulang. Nah, berarti orang ini nang lainnya baik haja, cuma dipintang pemarah ini nang musti diubati. Ada datang pulang sahabat Nabi, "Napa minta nang bagus amalan?" "Ikam," jar Nabi, "musti tahajud di tengah malam. Bangun malam." Nabi tahu orang ni kada pemarah, orang ni sosialnya bagus, orang ni ahli ibadah, urusan bangun malam kada kawa. Jadi jar Nabi, bangun malam. Nah, itulah artinya tugas-tugas seorang pembimbing bagi seorang murid nang memerlukan riyadhah tadi. Dalam sebuah hadis disebutkan, "Sayyidul a'mal al-ju' wa qatlun nafsi wa libasus sub." Penghulu seluruh amal adalah merasakan lapar, mematikan nafsu, dan memakai pakaian yang terbuat dari bulu domba. Artinya pakaian-pakaian yang jauh daripada syuhrah, daripada kemasyhuran. Ada sebagian manusia nang katuju mencari pakaian nang membelaini pada urang supaya menjadi perhatian urang. Nah, ini sangat bertentangan dengan latihan-latihan pendidikan nafsu. "Ma mala'a adamiyyun wi'aan asyarra min batnih, hasbu ibni Adam luqaimatun yuqimna sulbah." Tidak memenuhi anak cucu Adam akan wadah yang lebih buruk daripada perutnya. Cukup bagi mereka beberapa suap untuk menegakkan punggungnya. Syaqiq rahimahullah berkata, ibadah adalah sebuah pancaharian. Pencaharian, khalwat adalah tukunya, dan lapar adalah perlengkapannya. Nafsu yang dimaksud dalam syair di atas adalah segala sifat buruk yang terdapat dalam diri manusia, yaitu nafsul ammarah bisu. Nafsu yang selalu menyuruh kita untuk berbuat jahat. Nah, kemudian mujahadah.